Hello guys, selamat datang di channel Kubang Kabau. Kali ini kami syuting parodi Minang. Itu video lawak Minang di Rumah Akar, Nagari Tanjuang Barulak. Ini guys. Oke, mari saksikan video kocak kami di Rumah Akar. Ini videonya. Mano rumah akar, rumah akar, guys? Itulah, guys, apo itu, guys? Google, guys, ah. Mano ni, Des? Makasih jalan, Des. Tahu lah, guys. Ah, tu nyo, tu nyo, tu ah. Oh, nan bonggok sangenek deh. Ah, iyo, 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 iyo. Imo lah, iyo, iyo. Makin tu. Oh. Rancak, guys. Tadi lu nyo nobe rancak dak ade. Hah? Oke. Pada. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh. Tunggu, gang deh, guys. Ada kopi ya, suka ada. Oh, iyo, iyo, iyo. Rancak lo, guys. Boga tu. Ada, ada, ada tu. Iya, guys, iya, guys. Kopi dulu, guys. Ah. Mak, duduk, Mak. Jadi, iko nan rumah akar di Tanjuang Bulak kecek, guys, tetangga. Iyo, iko, guys. Bagi kiro menurut, guys. Sadang elok banyak ako, banyak apo, daun kayu, nampak ambo ko. Ado kaktus. Saketek tu parangai ang tu, nampak ambo. Weh, ko imajinasi tinggi ko, guys. Tak bisa dicontoh ko doh. Cubolah kalau bisa buek ciek lai model iko. Ciek satu-satu di dunia ko, guys. Leh, iyo kecek gas, balobi-lobi no, cek gas, gagu lah deh. Caliaklah ka dalam, dak picayo. Kek apo lokek siko ke? Tantang kambia tumbuah, tantang kambia, tantang apo ke? Sini jadilah. Ah, sosok angok masker mu, buka mu deh. Urang mano dah? Gilo urang punyo siko ke? Ah, iyo biaso do dah siko mah. Ah, dah. Malu alus ke tingga siko ko. Siko tu caliak kono, tunggu duduak lah tu siko minum kopi ya, kopi ya, siko. Duduak lah siko. Kopi ado urang awak ka dibuek. Ah, siko ado, sama. Bah, rancak nak. Nak duto ke, Pak? Caliak lah. Iyo mah rancak deh, kalau sehat mah tu urang deh, baru rancak nampak. Ah, kau dek lo, tunggu urang punyo makan tu. Mano biaso tu rumpuik berak. Manampak deh. Duduak lo, duduak lo. Duduak lo. Ini model ko, guys. Tu kiro-kiro tompek tu bisa jadi pariwisata, mah nak? Salah. Walaupun songgok sangenek, eh. Ya, ado kelebihan nampak. Sangenek, eh. Tergantung urang manilai deh. Irak, ah, guys. Iyo, nyawa caliak ko kini kan bukan masalah saketek je. Iyo. Tapi kreativitas tu tadi. Bisa contoh. Skillnyo ko. Suai bantuak juo urang jo karya, tu nan masalah nyo tadi. Cubo guys, bayangkan tu lah. Kan ndak ado yang samo kayu ko bantuak. Ado bantuak yang luruih ko yang baa kan. Tu model bak gongik nampak ambo, Pak. Bisa digabuangan. Model bulu landak. Hanyo lokek kan. Tidak saketek lo parangai ambo ko, Pak, ambo. Ado kolam ikan, guys. Jadilah. Kreatif, kreatif, ya. Ambo kurang yakin, ya. Ambo mantap tu, mantap tu. Eh, di ma dapek informasi tantang ado tompek model ko siko? Weh, ndak tahu, guys, doh. Ndak? Weh, tu mangko urang pakai Facebook, sosial media, cek urang kini. Lah serak kama-kama kini, guys. Di situ dapek info, eh? Ah, situ awak caliak patang. Jadi pas kamari tadi, baa dek ngango-ngango jo gas kamari jalan? Oh, baru lo, baru lo. Ha, apo kali kamari? Sudah duo kali jiko dulu. Tingga mano? Dari sikonyo, guys. Siko lah, bana kamari lai. Itulah. Eh, itu asap. Rugi, rugi wak sabananyo ko, guys. Ah, awak itulah. Dakek siko tapi ndak datang kamari. Itu rugi. Dan jauah biaso awak caliak, Pak. Kok yang dakek dah, awak caliak dah, kan itu. Itu salah gas cek dah. Jadi model ko kini, guys. Pernah gas mau cewek kamari tu? Eh, kok gas cemeeh baa kini ko? Ado cemeeh. Cemeeh baa apo? Yo, baa apo dak cemeeh gas mau cewek baa apo? Lo mau kasih gas tadi ko. Sarancak tompek di siko, romantis lah. Raso sojuak. Ha. A namo siko bak kecek urang ka bolek, pre-wedding, pre-wedding lah mari biaso dak. Pre-wedding? Oh, yang tu untuak bolek urang tu yang foto-foto tu ya, guys, ya? Iyo. Alami tompek siko mah. Sok sebon informasi kurang bisuak. Ndak pre-wedding, pre-wedding. Rancak mah, guys. Jadi masalah kini lah punyo cewek, lah punyo bini mah, guys. Nah, itu mah, guys, eh. Dia virus kini ko, ah. Apo salah virus corona kini? Ya, kalau janji arek tangguh, guys. Tu? Tidak lah. Tapi KUA ditutuik. Ha. Ditutuik sodo, Pak. Iyo tu. Tertunda jadi, guys. Niati entah ko, Pak. Jadi jujur kini, guys, tekan perasaan namo kini. Tapi tekan perasaan, ya, semacam itulah. Cuma ko kamari wak kini, wah, buat guys itu kan, ado ketenangan awak di siko tu, dah. Dak hiruk-hiruk gitu kan. Untuk menghilangkan sesarok di utak, gimana? Ah, itu. Aman kan, siko kan, tenang. Tenang. Kopi ado, guys, ah? Kopi sia, guys. Ado lotak kopi penuh. Minum lah. Ado punya orang kopi. Ah, busuk je lah kopi deh. Urang tak ado siko. Woi, padiah raso, guys. Eh, guys. Hai. Culik-culik gambar pamandang gitu, eh. Ah. Di sekitar rumah Akar tu cogai nampak mo. Rancak mah, cuma lihat. Wah, sudah. Sudah lah. Woi, saketek ko situ mano nampak ambo deh. Hah? Kandian gitu, ah. Masih lah, guys, ah. Gugur gini mah. Daun. Makobek ni daun bawah sini tu. Iya. Iya, iya, iya. Di model ko kini lai, guys. Ah. Kito kan lah kamari namo. Kan lah nampak saketek banyak potensi di siko, eh. Iya. Istilahnyo panoramanyo, tompek strategis lah model tu namo. Kito promosian baa nyo. Cuek mah. Di urang nan punyo apo dak, tibo-tibo kamari tadi, ka mano ambiak rumpuik, ka mano kalau gimbo tu nak. Itulah. Urang lah bantuak gimbo, salah ndak. Lah lamo buat sobok urang punyo. Ayo coga siko sonjo dak? Mantap, guys. Matoari-matoari yang bito bonam, eh. Wah, rumah ko, guys, eh. Takana bisa habis corona ko siko pre-wedding bisuak rumah. Siko? Yo. Baa kiro-kiro menurut guys? Oh, puncak itu deh. Tabayang dawak siko satagak duo tu, eh. Kecik tangan kan. Ah. Masalah, eh. Ah. Bukan ambo cemeeh dak. Sarang rumah lah doh. Alah, alah mah, guys. Dan tu sabuik lai, buah timbul semua. Iyolah, buak-buak je ngecek mode tu. Enak awak dak punyo cewek, eh. Boleh ka bini, cewek dak punyo deh. Mah, guys. Campak napir. Eh, jangan, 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 jangan. Eh! Dah, kita ada, ah. Kita ada kaliki masak dah. Dah, sulit dah. Ha? Kaliki masak, guys. Wah. Singone namo, guys. Apo namo siko? Singone namo, guys. Dak none deh, kaliki. Singone, kalau umpamo kaliki tu ko untuak ubek ko kami ubek, daun jarak, daun jarak curang tu, eh. Urang dak ado di siko dak? Dak ado urang siko deh, guys. Ambiak lah, guys. Hah? Ambiak lah, guys. Ah, urang ambiak, ambiak lah. Hah? Ini ambiak dak, guys? Ada. Iko yo dak nampak lo, guys. Di surang tu nampak. Kebiasaan ambo macam tu, Mak. Nak tolak kan tadi dek ambo. Sadar, Mak. Mata sudah puaso dulu, Mak. Wah. Ah, Pak Dur aku minta. Yo. Ah, kuat dulu lah. Kau kan baliak tu lah. Rancak kursi ambo, bawa baliak kursi, bai. Ini nyantai tu siko lu, manonang si utak. Dari tadi nan beres si utak tu. Untuang tonang, kapalo dia duduak siko di rumah akar. Nyantai-nyantai lu, nah, kopi, nah, kopi lu. Tapi kopi baliak tu leh. Ndak bek urang ni. Indak badoso deh, guys. Dah. Kamu ah. Ya, guys, jam bara hari? Weh, lah sore ni, guys. Ih, lah sonjo juo hari mah. Ih, taraso sore. Tadi, tadi. Ini akur jam caliak tu. Ah, akur lah, guys, ko jam dunia ko mah. Ah. Baliak leh. Isuak tu kamari leh. Syuting buek filem tu siko bisuak. Urang tak sobok deh. Awak ado nomor urang punyo ko, guys? Dedi namonyo, dak? Yo. Ado nomor telepon, eh? Bagian lah ka guys tu ko nak. Ah, yo bisa. Telepon sek, mari leh. Di syuting tu susah. Ngapo tu leh? Yolah. Yolah, ado urang siko deh, kopi abih ah. Makasih urang punyo rumah. Oh, ayo. Oh, itulah video kocak kami di Rumah Akar, Pulau Ismet, Nagari Tanjuang Barulah. Jangan lupa subscribe, like, and share ke teman-teman yang lain. Ka.